Nonton apaan lu? Nonton Dilan lah, Dahlan, ya, yang mirip kayak gua. Apaan mirip lu? Baik jerawatnya gini kayak mirip-mirip lah ini. Buset. Sekarang hari Valentine ya? So tau lu ah, pengantin-pengantinan masih kecil juga. Gua kecil-kecil bisa bikin anak kecil daripada dia. Lah, kecil-kecil kan lu bisa nakutin anak kecil. Gua yang udah gede aja takut sama lu. Bob, lu nonton bokep ya? Dosa bego lu. Lah, kagak. Gua lagi nonton film kucing kawin. Boy, emang sekarang lagi Valentine, Boy? Lah, mana gua tahu, gua mana ngerti kayak gitu-gituan, cu. Lah, bener kan, Boy? Sekarang ada Valentine, Boy? Tah, gua juga gak ngerti ya. Tahu ah. Tinggal di kampung pelenten-pelentenan. Ah, tahuan lu mah umur lu aja udah banyak. Ya bersyukur gua mah sampai tua lu belum tentu. Ya, lu bentar lagi, Boy. Emang orang hari Valentine ngasihnya apaan sih? Coklat ya? Lu kasih emping aja, Boy. Emping. Emang buat makan soto. Iya, lu kasih emping juga udah seneng cewek lu. Orang lagi udah lu levelan lu mah gak pantes pelenten-pelentenan lu punya cewek kagak, bini orang nih yang lu gondol. Lah, Boy, bocah tumben sepi, Boy. Gak tahu gua, gak tahu. Pada mana, Boy? Tahu, dari tadi gua nggak pernah lihat dia pada kemana tuh. Umroh kali bareng-bareng. Umroh. Gua tahu. Pada main bola kali, Boy. Anjir, tahu. Coba lihat aja di rumah gua kali. Kali aja ada. Lah, itu kudul. Gua, Mas. Ya elah. Nah, ini ada Mas Anto, Boy. Dia tahu. Apaan? Namanya dia. Hah? Sekarang bener kan hari Valentine? Hari Valentine? Iya. Dulu gua di mana juga agak ada gitu-gitu kan. Loh, kagak ada di sini mah Valentine lu doang kayak lu makan Iya. pakai kupon aja. Gua lagi aja, Boy. Lu pada nyadar kagak sih? Sekarang kan hari Valentine ya? Iya, nggak sadar gua. Ah, lu nggak sadar kayak orang pingsan aja lu. Ya. Bocah mana, Cuy? Tadi kayaknya pada di rumah Boy. Di rumah lu kayaknya udah, Boy. Tahu lu juga tadi juga emang lagi di rumah dah. Coba lihat dulu ada nggak? Tadi kayaknya pada ngopi sih. Umroh kalau nggak salah dia sana bareng-bareng. Umroh. Beneran. Buset, punya Iya. kagak. Punya lah dia, orang susah semuanya. Paling ngepet dia mau jadi babi. Babi. Ayo ngopi, ngopi. Ayo, Ayo. Ayo rumah gue dah. Ayo. Lalu pada mana, Boy? Rumah. Lah, motor gua bawain lah. Enak aja lu. Lah. Ayo, yaudah sini gue yang bawain dah. Ya. Lu warga desa Galia, ngapain lu? Mana lu? Di rumah gua. Buset, gua kita di mana lu tua? Awas, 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 awas. Minggir, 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 minggir. Buset. Aduh. Gaduh banget. Bocah mulu di mana mah? Aduh. Lu yatim. Lu yatim. Udah. Bisik. Gitaran ini, gitaran. Ayo cuma ini cuy. Itu bocah beli kopi, Boy, ngopi. Gila. Lu beliin gua kopi nih. Apaan, Bang? Iya kan gua bilang tadi suruh beli kopi tuh. Cuma duitnya kagak ada ini. Duit tuh pakai duit tuh dah, pakai duit tuh. Nih 7.000 doang nih. Tuh. Nih mal nih, kopi 4 sama rokok setengah mal. Hitam, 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 hitam. Hitam, hitam. Hitam kayak cemong, hitam, hitam. Udah kopi-kopi miknya satu. Asai. Sama inian, kembalinya. Lah kurang kok Ranking, kembali. ranking, kembali ranking. Lah kurang ini mah. Tambahin lah. Bilangnya boy, katanya nggak boy. Gua masih ada kembalian di warung situ. Nah iya, 4.000 lu minta sana. Masih ada sisanya kok. Ah, pusing gua lama-lama kayak gini pusing. Udah sana udah jalan. Apa nih jadinya nih? Udah beli Kopi mal 4 sama rokok setengah. Ah. Hitam. Iya, udah bau nih anak. Sana sana sana. Mas, gua masih penasaran dah. Sekarang hari Valentine kan? Lah, au gua mana, cu? Lu tanya dah, Boy dah. Masalah Valentine aneh dia nih. Hidupnya lebih lama dari gua. Oh, bisa lu aja sepantar motor CB. CB gila. Gua nggak ngerti gitu-gituan gua nggak pernah. Nggak tahu gua nggak ngerti. Gua gigi gua nyenggol coklat juga udah bergaris. Susah udah. Dia biasa orang susah, jadi kayak gini nggak ngerti. Coklatnya bergaris, makan coklat juga. Elah, Boy, gila. Aduh, katrok. Patro, malu yang kecil. Lah, emang nih rumah gede, Boy? Ya, asal jangan bangkis ya, kalau bangkis mah doyong ini bangunan. Boy, Boy. Rumah lu bukan kecil lagi, Boy. Apa nih? Bau juga. Gua banyak gembel di situ. Kalau ada yang tua-tuanya nggak bebas ya? Ya namanya kita ade-adean. Udah santai ya. Jangan pada takut, tenang aja. Jangan pada katro apa lu. Ada gue ini. Emang lu berani sama yang tua-tua? Emang bukan ditakutin, tapi yang tua pada geli sama dia. Yang tua-tua geli. Kalau yang takut ya. Kita sekarang tanding bego RT kita. Sama RT berapa emang? Sama RT 14. Ayo, ayo gue main. Lah emang lu diajak? Lo depan rumah gue selengkat-selengkatin dah, liatin lah. Lah, gua lompat lah. On. Aja Udah yuk, kita tanding aja di sekolah yuk. Akan bapak lagi beli rokok. Udah dia tinggal aja, biar sama Cemong berdua jadi cheerleaders. Lah kok gua lagi sih? Kita sekolah cuy. Ayo, lu nonton dulu lu. Boy, itu anak gua lu beli kopi lama amat. Tahu juga gak tahu deh. Belinya disemper kali, cu. Buset, Jauh banget. Bos. Kagak, dia mah jalan kaki. Mas Halto belinya. Belakang depan. Belakang deh. Gila, Bohong emang. Lah, bocah pada kemana sih banget? Bang, nih kopinya nih, Bang. Berapa, berapa? Banget. Dua. Gila lu lama banget. Gua dapet nasi uduk empat. Kok rokoknya dua doang? Iya. Ya, rokok dua orang empat ini. Terus cipok-cipokan ini ngerokok. Mak erekinya mana, Mal? Ini no, temen-temen lu tadi no, pada dipanggil no. Iya. Iya, memang puasa. No. Iya. Udah, tunggu aja Bang ya. Makasih ya. Iya, makasih, Bang, Lin. Transfer. Oke, semangat. Oh iya, boy. Senang gua nih. Rokoknya cuma dua gila. Gua atuh. Gua atuh, Cok. Yoinan aja lah, boy. Wow. Sinting dan botol gue. Lagi beli rokok sama dua. Ah, koreknya nggak ada dah. Nah, boy, korek, boy. Gua korek tadi di mana ya? Ada nih. Ini di lampu ya, di lampu no, konsletin. Yang bakar nih rumah. Jangan lah, boy. Udah rusak kayak gini. Kayak bakar. Gede-gedean rumah lo sama gua. Ya. Assalamualaikum, boy. Waalaikumsalam. Salam, Jo, masuk, Jo. Masuk. Masuk, cu. Nonton. Ngomong. Dua ya. Cu brengsek ini. Tadi ajarin yang Ngopi, boy, ngopi. Iya, gua tahu ngopi, cu. Belum gua Izin, lu udah ngapain? Lu mana ya, Cu? Lu nganggurnya hilang-hilangan. Tapi lu selama nganggur, jadwal nganggur gak bentrok, Cu? Enggak bentrok. Tenang aja. Lu mana ya, Cu? Gak pernah kelihatan. Enggak kemana-mana gua, boy. Katanya pemotretan. Iya. Enggak, di mana lu? Majalah Sampo anjing. Jalan geser. Sampo anjing. Dagang daleman. Cu. Lu tahu gak? Ini sekarang hari Valentine nih. Mana gua tahu, gua taunya lebaran doang. Wah, gila lu taunya lebaran doang sih. Dia mah gak pernah dapet coklat dia, udah bisa makan juga syukur dia mah. Parah, lebaran harus nastar nih. Sini kue kacang. Nastar. Nastar. Tupat. Ya. Itu aja di kita ini. Yang di kita. Udah gitu ke tempatnya rumah orang. Jadi pas lemot. Miskin aja direncanain. Iya. Anjing keluarga miskin berencana. Parah lu. Gila. Setahu gua nih ya, kalau katanya Ustadz Sukron Kasiron no, yang cuma hafalnya hatam Al-Fatihah sama jago wudu. Kalau kata dia mah kagak boleh kita nih ngerayain Valentine. Kita ini Muslim. Valentine tuh bukan hari cinta. Hari cinta mah bisa kapan aja. Wah, sih. Ih bener, kawinin anak orang tuh baru cinta. Oh gitu ya. Emang Ustadz Sukron Kasironnya kemana? Kalau nggak salah mah dia lagi tur dakwah. 33 gang dia. Emang Valentine ngapain sih, Bing? Ya setahu gue sih bagi-bagi coklat, cu. Lu pernah makan coklat gak? Ntar kalau ada rezeki gue ajakin makan coklat ya. Gua aja nak ngajak solaria. Gue diajak makan solaria. Gak pernah makan coklat nih. Ntar makanya gua, kalau ada rezeki nih gue nih, ntar gue Gua aja. Sono nu PGC. Waduh. Makasih ya. Cu, tapi bener nih cu nih kata Boy nih. Nih di mana kalau yang namanya kata siapa namanya Ustadz Sukron tuh, yang namanya Valentine nih Boy ya, iya kan? Iya, Katanya itu nggak boleh di mari, bukan di mari dong sih, buat lu umat Islam nggak boleh, pokoknya dah. Kalau masalah kasih sayang mah, insya Allah kalau kita jalanin tiap hari, kita beneran sayang, kawinin halalin. Oh ternyata gitu ya mas ya. Hari Valentine itu nggak cuman sehari doang hari kasih sayang. Kasih sayang itu setiap hari ya. Nah, bener cu. Dalam Islam juga agak pernah ada tuh namanya Valentine. Nggak ada Valentine-Valentinean. Ah, lu Ada. Wih, muka kampung Valentine nggak pantas. Assalamualaikum. Oh, lu Valentine nggak boleh. Waalaikumsalam. Ahlan, ya Allah. Ditunggu-tunggu nih. Buset, lu gua dateng pada teriak-teriakan, lu bukannya salim pasan. Allah. Kok begitu salimnya nggak beres? Nah. Tangan buntak amat. Ustad, silakan duduk dulu, Ustad. Gua mau duduk di mana? Buset, ini tempat sempit begini. Bang Ustad sama Boy no. Jangan pangkau sama gua. Tadi goyang-goyang. Tuh Boy, ngeledekin gua mulu lu. Goyang-goyang. Udah gua duduk di sini di atas, nggak apa-apa kan? Ustad, emang Valentine itu bener nggak ada di Islam? Jadi begini. Geser yuk. Kita ngaji ini yang ada Ustad. Iya. Belum dah, begini dah tempatnya. Hari Valentine itu nggak ada cu di Islam. Hari kasih sayang itu adanya setiap hari. Kita setiap hari harus mengasih sayang. Lu gua lagi ngomong malah tidur lu, suwe. Tahu lu, itu terangin aja. Stad, kasihan Stad, dia Stad. Adeknya banyak, serenceng. Nggak apa-apa tuh, malam-malam ngurusin adeknya. Oh gila, lu tidur nih. Lembur dia, nimba sumur. Nimba sumur. Lu pada ngobrol jadi males gua ceramahnya di sini. Ah, balik-balik gua. Cita, dia Ustad tinggal. Boy, ini pecinya, Boy. Ya. Bawa ompol pecinya. Gagal gue nempatin tuh kasur di rumah aja.